Hola Sapiner, soy Sabrina Kennard. Hola Sapiner, soy Fabián Morales. Hola Sapiner, soy Lucas Quinn. Hola Sapiner, soy Rafaela Bremen. Hola Sapiner, soy Pablo Cuellar y si estás viendo esto es porque ya es oficial. Mega Noticias ahora llega a las múltiples pantallas de Zapping. Ahora nos podrás ver en tu Smart TV, celular, computador y tablet. Van a poder mantenerse informados con Mega Noticias ahora. Todos los días y a toda hora. Lo mejor es que está disponible en todos los planes de Zapping. Así que sintoniza el canal 26. Y no te pierdas de la actualidad nacional e internacional. Y si no tienes cómo vernos, suscríbete. Elijan su plan en zapping.com.